Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Masih banyak di antara kita yang belum mengetahui manfaat dari memberi makan kucing. Namun, sebagian umat Muslim percaya bahwa dengan sedekah makanan kepada kucing akan mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala sedekah kepada kucing merupakan amalan kecil namun nilai pahalanya sangatlah besar di sisi Allah hukum sedekah dalam Islam adalah sunnah atau dianjurkan. apabila dikerjakan akan mendatangkan pahala dan kebaikan apabila ditinggalkan juga tidak mendatangkan dosa namun sedekah dapat berubah hukumnya menjadi wajib jika sisi orang muslim yang telah mampu atau berkecukupan berjumpa dengan orang lain yang kekurangan dan kesusahan ataupun bertemu hewan yang sedang menderita kelaparan dan kehausan sebab akan jadi berdosa jika saat tersebut orang itu tidak bersedekah. Hal ini sebagaimana hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, ada seorang wanita yang diazab masuk neraka karena seekor kucing yang dikurung hingga mati tanpa diberi makan dan minum juga tidak melepaskannya untuk mencari makan sendiri Allah sangat menyukai orang-orang yang bersedekah dalam sebuah riwayat dikatakan pada setiap sedekah kepada makhluk yang memiliki hati atau jantung yang basah atau hidup akan dapatkan pahala kebaikan seorang muslim yang menanam tanaman atau tumbuh-tumbuhan yang kemudian dimakan oleh burung-burung, manusia, atau binatang, maka baginya sebagai sedekah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dalam hadis lain, Rasulullah SAW pernah ditanya oleh seorang sahabat, "Ia, ya Rasulullah, apakah berbuat baik kepada binatang bagi kami ada pahalanya?" Lantas Rasulullah menjawab, "Di dalam setiap apa yang bernyawa, ada pahalanya." hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sedekah menjadi kunci dibukakannya pintu rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap sedekah yang diberikan kaum muslim kepada sesama manusia maupun hewan, maka Allah taala akan membalasnya berkali-kali lipat. Kunci untuk menjadi kaya bagi seorang muslim adalah dengan berinfak dan bersedekah. Kita sering mendengar orang mengatakan bahwa Menabung itu pangkal kaya, atau untuk menjadi kaya raya harus dengan menabung. Namun, justru Islam mewariskan bahwa sedekah itu pangkal kaya. Jadi, semakin kita banyak bersedekah kepada makhluk Allah, maka akan semakin banyak pula rejeki yang akan Allah berikan kepada kita. Kita perlu memahami bahwa semua yang kita miliki, seperti harta benda semata-mata hanya titipan Allah Ta'ala yang harus dibersihkan dengan bersedekah di jalan Allah dalam sebuah hadis diriwayatkan Imam Muslim dan Abu Hurairah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman wahai anak Adam berinfaklah niscaya aku memberi rejeki kepadamu dalam hadis lain yang diriwayatkan Imam Bukhari dan Muslim Rasulullah SAW bersabda, "Siapa yang membangun rumah Allah di muka bumi, termasuk bersedekah, maka Allah akan membangunkan baginya istana di surga. Sesungguhnya, dari bersedekah dengan ikhlas, banyak manfaat langsung yang bisa kita rasakan di dunia. Bahkan dengan banyak bersedekah, maka seseorang akan semakin kaya." Karena Allah akan melipat gandakan kebaikan dan meningkatkan derajat orang yang senang bersedekah. Hal ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 261 yang artinya "Perumpamaan nafkah yang dikeluarkan oleh orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah adalah serupa sebutir benih yang menumbuhkan tujuh bulir, pada tiap-tiap bulir 100 biji Allah melipat gandakan ganjaran bagi siapa yang dia kehendaki Dan Allah maha luas karunianya lagi maha mengetahui Dari ayat ini terlihat jelas bahwa Allah sungguh-sungguh dalam memberikan balasan langsung di dunia Terhadap orang-orang yang suka bersedekah Sedekah tidak akan membuat orang jatuh miskin dan melarat namun, sebaliknya, dengan bersedekah akan membuat sisi orang selalu diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam segala urusannya di dunia, dan bisa menolak bala bencana. Orang yang senang bersedekah tidak akan pernah merasa kekurangan. Rasulullah Wasallam pernah bersabda, "Belilah semua kesulitanmu dengan sedekah." Dalam hadis lain Rasulullah SAW menjelaskan bahwa Setiap awal pagi di saat terbit matahari Ada dua malaikat menyeru kepada manusia Ya Tuhanku karuniakanlah ganti kepada orang yang membelanjakan hartanya karena Allah Sedangkan malaikat yang satunya lagi menyeru Ya Allah musnahkanlah orang yang menahan hartanya Orang yang bakil dan kikir dengan tidak menyedekahkan sebagian hartanya akan merugi di dunia dan akhirat karena tidak ada keberkahan. Betapa besar jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orang-orang yang bersedekah, selain akan dibalas kebaikan yang berkali-kali lipat oleh Allah, bersedekah juga ternyata dapat menggugurkan dosa serta menghindari seseorang dari bala bencana. Wallahualam bisawaf. Oke, pemirsa yang budiman, demikianlah ulasan singkat tentang sedekah kepada kucing. Bisa bikin kaya dan berkah. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.